құтты болсын тәуелсіздік мерекеміз, мықты болсын еліміздің керегесі. Жүректе намыс оты лапылдаған, күш-жігері жастардың сарқылмаған. Әлі де шығар алаңға отан үшін, қарсаққан өзендерден өтетіндер. Жүректе намыс оты сөнбейді, кезінде ызғарына айырдың төгендей-ақ. Түсінеміз оғамыз, бұл күннің оңайлықпен келмегенін. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Кімдер өтіп, кімдер бізден өтпеді? Не сөз айтып, кімдер бізден өтпеді? Елім үшін еңіреген боздақтар, жер үшін кімдер терін төкпеді? Армандаған бұл күндерді талай қазақ баласы, саңлақтаған тарихы бар ұлан ғасыр даласы. Желбірей бер көк аспанда еркіндіктің бұлты.